Nisoenggipa sakantikon changsatai da·al salni gnigipa kobolona rimchaksoa. Nikenggipa bakoba an·ching aditaming koborani gimin knenba ma·sirangna skana gita man·gen. Koborangko knarangna skang na·simangna je screen-on je channel-ni bimingko nikengachim, ian angni gnigipa channel ong·a. Na·simangna salantion iano namnamgipa video-rangko watatenga. Na·simang re·angenba ua channel-ko visit ka·enba nisona gita man·gen. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·ode, mija re·anggipa October jani gisepon je ge·sa investment ong·kataha, jen DB Stock Broking inenba mingachim. Indaken ia investment-ko chalaianio ua tol·enba manderangoniko scam ka·enba tangka paisarangko ra·aha. Indaken da·alo ia mande saksako Goa-oniko rim·ahanenba kobolko knasona gita man·enga. Jeni bimingkon je investment business-ko chalaigipa je saksa uni bimingkon Dipangal Balma inenba mingachim. Indaken ua manderangoniko aditan tangka paisarangko scam ka·enba ra·aha. Jean da·o invest ka·genchim ong·ode, na·simangna salbonga saldokni gisepon tangka paisarangko na·simang bang·en barie man·gen inenba tol·enba ua manderangoniko indaken scam ka·enba ra·aha. Indaken ja·mano adita jarang ong·aha ba jagni jagittamni gisepon je Guwahatini uni office-ona re·angon ua office tala tekaha. Uni gisepon ian tol·e cha·gipa ong·jok inenba police-rangna complain ka·ani ja·mano mija re·anggipa salni bako ia mande saksako rim·aha inenba kobolko knana gita man·a. Jean ia mandeara bilsiba 29 mangmangsan ong·kuachim. Indaken ua manderangoniko aditan investment application-ko ba investment business-ko kudienba aditan cha·boke cha·aha inenba koborangko knana gita man·enga. Indaken bang·bata changrangon dingtang dingtang an·chingni mobile-ni application gita aditan scam-rang re·baa, jen invest application indakgiparangode na·simang ka·pajachina, na·simang sakantikon dingtangmancha mol·molna gita ska. Man·genchim ong·ode na·simang game application-rangkon jakkalpachina, uan tol·ani dongja. Indaken da·alode ia investment application-rang nakatjokode ian tol·bokgipasa ong·a. Angaba aditan tangka paisarangko iano noksan ka·engaha, jen investment application-ko jakkalenba aditan invest-rang ka·a, indiba gongsaba uniko tangka paisarangko man·pilja. Beben man·srangja inede ong·ja, first-gipa gital mangmangon iani alimala gongsa ong·oni nang·na on·a, indiba tangka ma·pangkon na·a mekapenba ra·jawa, nang·ni invest ka·gipa tangkarangko. Indaken jasa jagni ba basakobade anti sanggnirang ia investment application-ara baiaia. Uni ja·manode ia chipaiaha, uni ja·manode withdraw-ba napjajok aro tangka paisaba cholijajok. Ian dakpile manderangoniko tangkarangko scam ka·enba cha·enga. Uni gimin pilak manderang simsakpachina, mikkangchide invest application ong·katjok inode na·simang na·simangni nachil chamsa gita knae, nachil chamsa gita watataipachina. Beben YouTuber-rangde agangen maina uamangnade tangka paisarang gamgen. Uni gimin na·simang ian dakgiparangkode mikkangchide jakkalpajachina inenba na·simang sakantikon mol·molna gita bilongen kusi ong·bea. Minggimin kobol ian Assam a·dokni Chief Minister, da·alo West Bengal a·dokni manderang baksa nangrimenba kam ka·na gita da·alo ku·monganirangko on·paha. Jekon genchim ong·ode Bangladesh-oni aditan napsruk ba·giparang Tripura a·dokrangoba batanggimin jagnini gisepon sak 100-na batpilen Bangladesh-oni napsruk ba·ahachim. Indaken ia pilakkon rim·na gita aro raken ja·kurangko de·na gita West Bengal a·dok baksa nangrimenba kamrangko ka·na gita Assamni Chief Minister da·alo jinmana declare ka·atanirangko an·ching knasona gita man·soskaenga. Beben batanggimin sal somoionin uamang Tripura aro Assam a·dok nangrimenba ia kamrangko ka·enga. Indake ong·genchim ong·oba mingsongbate West Bengal a·dokba chaprimenba ia rakbegipa ja·kuko de·na gita jak on·pagenchim ong·ode nambatgen inenba da·alo Assam a·dokni Chief Minister-ni parakataniko knana gita man·enga. Maina aditan jagnini gisepon Bangladesh-ni manderang sak 100-na batpilen Tripura a·dokrangona napsruk ba·aha inenba koborangko knana gita man·a. Ian bilongen aiao inmanpilgipa ong·enga, jen da·alo Bangladesh-oni dingtang dingtang a·songrangona ba dingtang dingtang biaprangona napsruk ba·anirang aditan tang·doenga. Uni kosakon Assam sorkariba raken ja·kurangko de·na aro iani kosako je napsruk ba·gipa manderangko rim·na gita ta·raken joton ka·engjok inenba kobolko knasona gita man·skaenga. Minggipin kobolon re·baskana, indake na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina sikengrangba donga, na·simangna uiatjolna. Ia app-an bilongen namgipa app ong·a. Na·simang kamaina gita skenchimode ia app-ko download ka·enba kamaina gita man·gen. Dake na·simang iano spin ka·eba tangkarangko man·gen. Beben anga an·tangde iano da·alo spin ka·enba antio 3000 tangkarangko man·enga. Dake na·simang skanggipa chang ong·genchimode iano 2000-kosan man·aigen. Dake na·simang ka·te ka·te iano level-rang barijokono na·simang aditan tangka paisarangko man·gen. Aro iano refer ka·eba kamaina gita man·a. Beben anga an·tangba iano share ka·mamange da·alo 1026 tangkarangko man·aha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery ra·eba kamaina gita man·enga. Jean iano iPhone donga aro Android phone donga aro bike-naba na·simang lottery-ko ra·na gita man·a aro tangka paisanaba 10,000-oni ino 1000, 2000-ona kingking na·simang lottery-ko ra·enba kamaina gita man·gen. Bilongen namgipa app ong·a. Jemangan tangka paisarangko kamaina gita skengachim, na·simang download ka·enba kamaipachina, link-ko description box-o ong·manjok, remna download ka·enba, na·simang, na·simangni phone number OTP gapatenba kamaipachina, an·ching minggipin kobolona re·baskana. Minggipin kobol, ia kobolni gimin niatgenchim ong·ode, ian bilongen misilpilgipa kobol ong·enga, jean an·tangni segipa ba ka·sabegipa segipako jikgipa saksa so·otenba galangska. Kobolrangko man·soani gita de ian Karnataka a·dokni ge·sa biapo mija re·anggipa salni bako jean an·tangni mikchagipa je me·chiksa ba jikgipa gipinko mikchaa gnang, jean uni segipako uamang baksa apsan chaprimenba ba ku·mongenba so·ote gala. Nambate talbate kobolrangko man·soani gita de, je jikgipara an·tangni segipaoniko crore 8 tangka paisarangko am·achim, daken una de an·tangni segipana ua crore 8 tangkarangko on·na gita jechakahachim. Indaken jikgipa ia kattarangko knaenba bilongen suk ong·jaha aro ka·o nangani kattarang ong·kataha, indaken jean ua jikgipara gipin me·asako mikcha gnangchim aro me·asa mikcha gnang ine agangenchim ong·oba je seburingba iano saksa ong·jachim, jean sakgni gnangchim, jean sakgniko an·tangni seburing sakgniko rimenba an·tangni segipako so·ota. So·otenba uko ge·sa cha bagano galahachim, daken cha bagano galako aditan ia me·asani gimin sandienba police-rang nikenba sawa mancha ia me·asako so·ote galaha, uni gimin raken ja·kurangko de·e sandienba da·alo je so·otgipa manderang an·tangtangan ku·rachake ra·aniko knasona gita man·enga. Jean uni jikgipan aro uni seburingrang baksa ku·rachakenba ra·anga. Indaken da·alo uamangko police officer-rang rim·ahanenba kobolko knana gita man·enga. Indaken da·alo tangka paisa on·jani gimin an·tangni segipakon so·ote galanirangko Karnataka a·dokoniko knana gita man·enga. Jean ia manggisiara bilongen sogipa aro sengpilahachim. Adita somairangna so·otenba cha bagano galani gimin. Indaken dakgipa namgijagipa sogimin manggisiko police-rang nikaha. Indaken da·alo ia mandeko so·ote galgiparangko police-rang rim·enba raka ja·kurangko de·gnok inenba kobolko knana gita man·skaenga. Da·alni kobol iano matchotaha, na·simang sakantio mitelbea, A·chik a·song tangbangchina.